Kan Pathian hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Hla a kan remhpiaktu kan mino pawl zong Pathian nih thluachuah pe hna seh law kan dihlak ca siseh hringtu kan nu le ca zongah a thar in Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin ah hi hringtu kan nu le upat peknak thluachuah halpiaknak ni ah a bia chim dingin caan ṭha ka hmuh ve cah hin ka lawm tuk ti zong van chim ta ka duh i a Pathian cungah a pakhatnak ka lawm i a pahnihnak ah caan a ka hoihtu nu bu lei ṭuanvo ngeitu si hna seh cun ka rian ṭuan hawi vialte an dihlak te cungah lawmnak tampi ka ngei ti kha van chim ta ka van duhmi a si. Pathian bia ka van rel ta lai. A pakhatnak ah phungthluk bia dal 20 le dal 3 caang 20 le caang nganak ka rel lai. Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah an hringtu cu lawm tein um seh. Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah an hringtu cu lawm tein um seh. Cu hnu ah Efesa dal ruk caang khat in caang thum tiang kha kan van rel ṭhan lai. Ngakchia hna, nan nu le nan pa biak ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. Kolosa dal thum Caang 19, caang 20 kan rel lai. Fale hna, nan nupi le kha vale hna, nan nupi le kha daw hna u. Daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Ngakchia hna, Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cucu Pathian lawmhmi a si. Cathiang kan relmi Pathian nih kan dihlak cah thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Hringtu nu ni timi aa thawknak kong kan chim ti lai lo. I ca te zong in kan rak ṭial i a rel kho lo zong kan um ko lai nain makha kan rinh cang ko lai. I nihin hi Mother's Day kan timi nu ni kan timi ah hin nu le hna ni kan timi ah hin Nu le nih an ziaza, nu le nih an dirhmun kha cawnpiak le chim kaa tim lo. A ruang cu nihin ni hi nu le hna cawnpiaknak ni si loin nu le hna upat peknak ni le an ca i thluachuah halnak ni a si caah a si. Cucu hmailei zongah hin caan hmangtu nih hin kan fian hi a biapi ngai rua tiah ka ruah i Pa le ni zong kan nei. Khi zong khi pa le cawnpiaknak ni si loin pa le caah thluachuah halpiaknak le upat peknak ni a si. Kha bantuk tete kha rak biapi ngai tiah kei ka ruahmi a si. Le cucaah cun ni ni ah hin thawngṭha zong hi caan saupi chim kai tim theng lo. I amah belte caan saupi kan i tim lo tiah hin ruah lo pin sau kan hman caah hin lih chim kan cang lengmang i a si khawh chungin a tawinak cu kaa zuam lai ti ti zong ka van chim ta ka duh. Le nihin i kan tuahmi hi mi tampi mi tampi kan ti tikah mi cheukhat nih kan ti deuh lai i a hau lo tiah a ruatmi tampi um a si. Thawngṭha chim pah zong in a domi tampi um a si. Bawipa ni Pathian ni nan chuh ti zong in a ruahmi khi tampi a um. Asinain nihin hi van chim ka duh. Pathian ni kan chuh a si lo. Hi Pathian ni ah hringtu nu le hna upat kan pek hna i an ca i thluachuah halnak caan tu i kan hmanmi ni a si i kan chut lo ti zong kha van chim ka duh. Le cucaah hi kan tuahmi hi kei cu ka hmuh ning ahcun tuah a phu ko ti hi ka ruah ning si ve. I caan tampi ahcun fale nih hin kan nu le hna upat kan thiam lonak, hmaizah kan thiam lonak caan tampi a um ṭheo. Atu bantukin Khrihfabu nih program van suai i zarhpini zing ah hringtu nu le upat peknak ni le thlacam piaknak ni kan hman tikah hin a thar tein fale nih nu le dawtnak van theih caan te zong khi a rak si i nu le dawtnak a fiang thang rih lomi zong nih hi ni hi caan ah hin an rak fian caan te a si ti zong khi kei ka hmuhmi a si. Le cucaah cun hihi a sunglawi tuk ti zong ka hmuh caah nihin ni ah hi ka hmun ah a rak chuakmi hringtu kan nu le nan dihlak Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. A ra kho lomi kan nu le zong Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Le keimah ka kong te tawi tein ka nu kong van chim ta ka duh. Kei cu ka nu hi kum hra ka si in a thi cang. I kum hra ka si na thi cang i aw zangfahnak tein Kawl holh in kan chim lai lo caah khan Kawl holh thei lomi ka pawngkam zong nih kha si khawh chungin a herhnak tete le pia awk um nan ti si le van i bawm chan cio si ti te kha van chim ta ka duh. Le cucaah cun kum hra ka si in ka nu nih a ka thih tak cangmi ka si i ka nu a thih hi ka hngalh nain an ṭah ka u ka nau ka u le pawl nih an ṭah deuh ah hin ka ṭap ve i an ṭah lo ah hin cun ṭah zong hi ka hei thei theng lo bantuk hin ka um. Atu chan kum hra cu an fim tuk nain kan nih lio kum hra hi cu kan rak fim tuk rih rua lo. I mah te khin ka rak um i asinain atu ah hin ka nu hi ka mitthlam in a mithmai taktak te van suai ding ah hin ka thiam lo. A ruam ampi lawng khin ka mitthlam ah a cuang thiam i a hmaifang te van suai ding ah hin ka mitthlam ah hin a cuang thiam lo. I asinain cu lio ah cun atu ah hin kan nu i hi bia pathum te hi ka philh khawh lomi bia pathum atu ah hin ka thinlung ah a cam pengmi a um. Le cu zeidah si ti siah cun ka hawile he ngakchia kan rak si lio ah lente kan rak i celh hna i kan kum kan rak chim hna, kan rak i hal hna i mah cun ka kum hi ka rak i hngal lo. Ka kum ka rak i hngal lo i ka va tli i inn ah ka va lawi i ka nu kha inn leng ah hawi he bia an rak i ruah lio si i ka nu kum zeizat dah ka si tiah ka va hal. Ka nu nih a ka zoh bu tein ka lu a ka muai bu te khin ka fa kum nga na tling cang a ka ti. E ka ti, ka tli ṭhan i ka hawile sinah kum nga ka si tiah ka va chim. Le mah te cu ka chinchiah peng. Le ka nu nih hin ka chuah ni thla ṭih ciah hi a fiang lo i cu ni cu thla tiah a ka chim kho lo nain lopil tlak kum in rak chimmi kan lopil hi Chetlang timi lopil a um i Chetlang tlak kum ah na chuak i luatlat zine ah na chuak a ka ti. Mah khan cun a fiang tuk i luatlat zine cu January na li a si. Kha lio ah Chetlang tlak kum an van tuak i 1972 a si. Le cucu ka chuah ni hi fiangfai tein ka nu nih a ka chimh khawh kan ti lai. Cathiam i ca in ai nawtmi a si lo nain. Le cute cu ka ka chinchiah peng. Le cu hnu ah cun ka chinchiah pengmi pakhat a ummi cu zeidah si ti siah cun kan ngakchiat lio ah lo kan rak riak i lo a rak kan riahpi. Lo a rak kan riahpi i mah lio ah cun ka rak zu tuk i ka thi tiin kaa ruah keimah nih cun. Le cu a lio ah cun mangcang hlen bantukin ka ummi saphaw bantuk khin an ka zual in ka thei. An ka zual i a mui tuk i zan i kan mit kan a chimh timi nak hmanh khin a mui deuh. A mui timi kha a mui taktak khi a si. Cu a mui tukmi chungah cun an ka khumhmi an ka zual i mah cun an ka kalpi thluahmah khi ka thei. Le cu an ka kalpimi cu khoika ah ti cu ka fiang lo nain ka thih caah thlan ah an ka vui lai ti bantuk khin kaa thei. Le cu lio ah cun ka kal an ka kalpi cuahmah lio ah cun ruah lopi ah cu an ka zualnak saphaw bantuk a simi cu awng pakhat te rak um i cu awng te cun dahmei hiti kan ceuhmi nih a muimi vampang hna a van ceuh, kan mithmai a van kan ceuh bantuk khin cu ka awng te cun awng fami te cun a ceu tukmi pakhat te nih khin ka hmai a rak ka ceuh i cu a van ka ceuh bak ahcun vuk tiah ka hlau i ka lung a fim. Le cu ka vut ka van a hlau i ka lung a fim ah hin ka nu hi mitthli he thla a cam tluahmah. Le mah lio ah hin ka nu nih thla a cammi hi ka thei lo nain a ka zoh tikah ka dirhmun a ṭhat ti lo caah ka fa hi a thi cang lai ti a theih i ka nunnak caah Pathian a nawl lai tiah ka ruah i atu ah ka hei ruah chih ṭhanmi cu Pathian, hi ka fapa te hi a nunnak van ka pe ṭhan ko. A nunnak na ka pek ṭhan ahcun nangmah rianṭuantu siseh ti hmanh khi a rak chim ko lai dah ti hi ka ruah. Le mah lio ah khan ka nu nih thla a rak cam ruangah kha thihnak in ka nung ṭhan tiin atu tiang ka ruahmi si. Le cucaah cun cucu ka philh khawh bak lomi a si. Cu hnu ah cun a pathumnak ah ka philh khawh lomi cu ka nu nih hin bia a rak ka chimh bal. Voi tampi a ka chimh cu ka thei lo. Voi khat te a ka chimhmi ka rak theihmi cu vawlei minung hi misual kan si, kan sual tuk caah hell a kal ding kan rak si i cu hell kal dingmi cu Pathian nih kan sian lo caah Bawipa Jesuh Khrih nih vailam ah a kan thihpiak i mah ruangah cun kan luat i zungzal nunnak a comi kan si tiah a rak ka chimh bal. Cu a rak ka chimhmi lio ah cun ka ngakchiat lio si, ka lung rak fim deuh rih lo caah ka rak lehmi cu, ka nu, zeitindah Jesuh cu vailam ah cun a thih khawh, ka rak ti. A ka lehmi cu Rom ralkap hna nih vailam ah an tah, a ka ti i cu hnu ah ka leh ṭhanmi cu ka huat tuk hna Rom ralkap hi, zei ruang dah an thah tiah ka rak zai i cu lio ah ka nu nih a ka ti ṭhanmi cu, ka fa, Rom ralkap nih Jesuh kha vailam ah khenh chih hna hlah sehlaw nangmah le keimah hi kan luat hnga lo cu teh, nangmah le keimah kan luatnak ding cah pei a rak si cu timi khi a rak ka chimh ṭhan. Le cu bia pathum cu nihin ni ah hin ka nu nih a rak ka chimh balmi bia ka philh khawh lomi pathum van chim ka duhmi si. Le cucaah nu le timi zeitluk in dah an sunlawi. A sunglawi taktakmi an rak si i kan thlarau nunnak ca tiang in ṭuanvo a kan latu a si i thihnak kan in hnga ding tiang in kan luat khawhnak hnga thla a kan campiaktu an rak si. A kan hrin lio hrimhrim ah hin thi le hnai he thlantlang ah dir in, thlantlang kan timi cu khua si loin hi kan vuinak thlan a tlang ah a dir i thih ri nun ri ah a dirmi kan nu le an si. Hringtu nu le nih nau an ngeih lai ah an chim lengmang mi cu atu kanmah zong kan nu nih fa paruk a ngei. Fa a ngeih lai ah a chim tawnmi cu tuten cu ka lung a ṭha lo, ka thi men ko lai tiah ka ruah ti hi a chim tawn. Cucu ka hawile sinah voikhat ka rak chim bal i an ka timi cu nu paoh nih an chimmi si ko an ti. Cu nih a langhtermi cu zeitluk in dah nau ngeih, fa ngeih, fahrin a har i ṭih a nun ti hi a langhter. An nunnak nih a rak ṭih tuk. An thinlung an nunnak chungmuru nih hin ṭihnak a rak ngei tuk. Sinain cu ṭihnak an ngei tuk bu te cun an van kan hrin i an thi he an hnai he thih ri nun ri in nganfah ap fak bikmi tuar in an van kan hrin ah khan naute a rak chuak i kan ṭah aw te an rak theih ah khan kan nu le an ni kho. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucu zeitluk in dah a sunlawi ti hi ruat hmanh u sih fale nih. An kan hrin hnu ah atu a hla zong an sak, kan mino zong nih drama ten an van kan hmuhsak cang. Lydia zong nih a hmurka in a van chim cang. Hnukthlum an kan dinh. Hi hnukthlum hi mifim thiam hna nih an zoh i mi nung nih a nu hnukthlum a dinmi hi an ti. Kum 40 tiah ka palh sual hnga maw? Kum 40 ka van thei ko. Kum 40 an si tiang hi nu hnukthlum an dinmi vitamin nih hin a daih ti si. Mah tluk tiang in kan nu le nih hin an hnukthlum kan dinhmi hi fale caah kan upat tiang in a vitamin a nung kho rihmi, a hmun kho rihmi a rak si. An ei hngami hmanh kha an kaa chung chuah in kanmah kha an kan pek. Anmah tu kha rawlṭam an tuar i an kan an fale an khim ah khan cun An ei rih lomi hmanh ka fa kei ka ei cang, nang ei ve cang an ti i asinain an rak ei lo. Mah tluk tiang in nu le nih fale caah hin nun an pek. A sunglawi taktakmi a si. Le cu ruang cun nihin ni ah hringtu nu le hna upat kan pek hna le thla kan campiak hna, thluachuah kan halpiak hna hi a sunglawi tuk i a phu tuk. An dawtnak kan cham lai ti ahcun kan cham kho hna lai lo. Kan tuah khawh chun cu an upat kan pek hna i hmaizah kan pek hna i an nawl kan ngaih hna i thla kan campiakmi hna lawng a si. Cu ruang cu hihi kan tuah bak ding, kan tuah hrimhrim dingmi a rak si. Bible zong nih a kan cawnpiakmi a si. Atu Efesa kan van relmi ah khan ngakchia hna nan nu le nan pa kha upat hna u, an nawl ngai hna u ti a si. Cu upat hna nawl ngai hna u. Bible version dang ah cun ngakchia hna ti hmanh ṭial loin fale hna tiah a ṭial. Ngakchia si lomi zong nih fa a simi paoh nih cun a nu cu a upat ding, a nawl ngaih ding a si tinak a si. Le hi nawlbia hmasa bik a si tiah a ti. Cu nawlbia hmasa bik a ti tikah nawlbia kha lam, number pakul chung kha van zoh u law nawlbia ah a ṭialmi ah khan a pakhatnak ah a ṭialmi cu si lo. A hme hleihnihnak ah khan nu le pa upatnak kha van ṭialmi a si. Sinain nawlbia hmasa a si a ti. Hihi zei ruang ah dah a si ti si ahcun a up a biapi tukmi nawlbia a si ti kha a langhter duhnak a si. Le cu ruangah cun cucu nawlbia cu a si ahcun kannih cu nawlbia bochan lo kan kal kan ti ko nain hi nawlbia hi zumhnak lei kan chim si ahcun phundang si lai i nawlbia timi hi Jesuh Khrih nih a hlaw lo i a hrawk lo i Matthai panga 17 ah khan a tlinter e ti. Jesuh nih Moses nawlbia hna le phungphai hna hrawh ding a ra ti ka ruat hlah u, a tlin in tlinter awkah ka ra ti. Cu a van tlinternak cu Luka 2 51 ah khan zoh u law Jesuh Khrih hrimhrim nih khan ti a nu le a pa kut tang te ah khan nawl ngai tein khua a sa a ti. Pathian min thangṭha ko seh. Le cucaah cun na nu le na pa nawl ngai u, an bia ngai u, an timi hi amah Jesuh Khrih hrimhrim hmanh nih hin a tak in a rak tuahmi a si i a nu le pa kut tang te ah nawl ngai tein khua a sa i a ṭhangmi a si i a puitlin hnu ah rianṭuan hram a thawk vemi pa a si. Amah Jesuh Pathian sinak a ngeimi pa hmanh nih a nu le a pa a upat hna i an tang te ah nawl ngai tein khua a sak si ahcun nangmah le keimah hrimhrim nih cun nu timi cu kan upat hna i kan hmaizah hna i an nawl kan ngaih hrimhrim awk a si. Amah Paul zong nih atu cakuat ah khan a van ṭialmi kha si. A bo cakuat ah a van ṭial i kha a van fehternak, nu le pa nawlngaihnak a van fehternak, a tak in zulh ding ah a van kan cawnpiak chinnak a rak si i nan nu le nan pa nawl ngai hna u timi kha fel tein atu kan relmi Bible caang ah khan a kan cawnpiakmi a si. Le cu ruangah cun hihi a tak in fale nih hin thei u sih law hringtu kan nu le hi Bible zong nih an nawl ngaih ding le ṭihzah upat ding an kan cawnpiakmi hi a tak in kan zulh awk a si. Bible nih a kan cawnpiak lawng hmanh si loin nu le nih fale caah zeitluk in dah an tem an tuar i zeitluk in dah fale an kan dawt i zeitluk in dah nun pek tiang an fale caah an dir, chungkhar caah an dir ti hi philh lo tein kan tuah hrimhrim awk le kan hmaizah hna awk le kan dawt hna awk le an bia zong kan ngaih hna awk si i tlalak mak te zong kan leh hna awk si lo. Hihi Bible cawnpiaknak a si. Cucu Bible nih a kan cawnpiak, Pathian nih a kan fialmi hi a sawhsawh zong an si lo. Cucu tuah law, an nawl ngai law, an bia ngai law, upat hna law. Zeidah si? Thluachuah na conak a si lai e ti Pathian min thangṭha ko seh. A sawsawh in kan fialmi zong si lo. Thluachuah na conak ding a si ti. Nu le pa nawl a ngaimi hi cu zeitik hmanh ah thluachuah cu an co ko lai. An co hrimhrim ko lai. Mi cheukhat nih cun thluachuah hmanh ah hin nu le pa thluachuah ti zong ah hin an chim chih. Ka rak chim bal. Bishop Cakung a nu nih a rak ka timi cu Ceute nangmah hi haw nu le pa thluachuah a comi dawh na si hi aw a rak ka ti. Nu le pa thluachuah a comi na si hi a rak ka ti bal. Cu bantukin nin ni ah hin mi tampi an zoh hna i e anih hi cu nu le pa thluachuah a phurmi pei si hi tiah an timi hna tampi an um. Cucaah cun cu bantukin nu le pa thluachuah a phurtu na si khawhnak ding ca hin na nu upat, a nawl ngai, ṭihzah, hmaizah law a lung lawmhter. Cucu Baibal nih a kan fialmi a si. Le cucu a nawl kan ngaihnak i a phichuak cu thluachuah hmuhnak a si. Anmah a hringtu, nangmah an hringtu na nu zong a lung na lawmhter a si ee ti. Cu a lung na lawmhter cu Baibal nih a cawnpiak, nangmah an hringtu kha lawm tein um seh a timi kha Pathian bia zong na tlinter a si i na nu zong na lawmhter a si caah cu nih cun thluachuah tam tuk a rak phurhmi a rak si caah cun a van pehmi ah khan zeidah si ṭhan? Ram chungah hin saupi na nung lai. Hi ka Bible cang kha Bawipa nih an pekmi hna ram ah khan saupi nan nun i saupi khua nan sak khawh nak hnga ding caah nan nu le nan pa nawl kha nan ngaih hna lai ti ka si. Le cucaah cun nun saunak he zong chim khawh a si i ram chungah Bawipa nih a pekmi hna ram sal sinak in a chuah hna i a thlua a chuakmi ram ah khan a luhpi hna. Cu thlua a chuakmi ram, cawhnuk le khuai le ti a luangmi ram ah khan a chuahpi hna i cuka hmun nan luh tikah khan caan saupi cu thluachuah ram i nan nun khawhnak i nan um khawhnak hnga ding caah nan nu le nan pa nawl nan ngaih hna lai ti kha si cu. Le cucaah cun cu nih a tinhmi cu thluachuah ram ah saupi na nung lai, na thluachuah zong a hmun lai. Pathian min thangṭha ko seh. Cucu fale caah Bawipa nih a kan cawnpiakmi a rak si. Kha saupi chim kai tim lo ka ti caah a pahnihnak ah van chim chih van kep chih ka duhmi cu va le zong nih nupi le hi daw usih ti hi si. Kan Lai holh ah darkhuang cumhphung nu cumhphung an ti. Hlan lio kan nu le kan pa kan pi le kan pu phung ah cun Judah mi hna Israel mi hna phung ah nu hi cazin zongah an rak khumh hna lo i nautetmi an rak si i fa an ngeih hmanh ah fapa a ngei lomi khi cu thluachuak lo bak khi si ko. Le sihmanhsehlaw nihin ni ah cun kha vialte kha Jesuh Khrih nih vailam in a hrawh. Pathian min thangṭha ko seh. Vailam cung kan hrawhpiak dih cang i nihin ni ah nu timi hi a biapi tuk cang. Nu timi a biapi tuk cang i pa lebang hi cu innchung khurkhar khuasak tuntuknak ah pa tel lo bak hin cun kan eh sorry nu tel lo bak hin cun kan vaivuan salam ko. A cheukhat cu nu an um lo ahcun zarhkhat te siloah nikhat nihnih te an um lo kar hmanh ah khin kan inn chung rak lut u law kan inn khi a vaivuan dih. Thil zong kha anmah umnak an um lo. Anmah duh salam po khua an sa cio. Mah tluk cun nu um lo ahhin cun pa le bang cu kan vaivuan salam ko. Rawl chumh hmanh ah khin nihnih ca hna chumh kan hmang. Kei zong kan ka hin kan nu le ka fale nih kum khat dengmang Rangoon an ka um tak i nihnih ca lengmang rawl ka chumh. A uih lo po ka fa thaku nih ka pa a ṭha lai lo eh kan chumh ko lai ti a poi lo nang siang na kai phone na chum manh lo. A uih lo po cun a ṭha ko ka ti i nihnih caan ka chum i tubun ei cu phungsan in a dir men mi kan rak si pa hi. Mi cheukhat pa cu innchung kha zong khan a fel tuk mi um ve ko lai. I a tam deuh cu kha bantuk in a um men mi kan rak si i kan len i kan rak lawi i kan nu le kan hmuh hna lo hmanh ah khan kan fale an um ko zongah na nu te ti i khuaza ho hi mi mit a vai mi pa kan rak si. Cu bantukin kan rak si ko nain a caan ah hin nupi le dawt hi kan rak thiam tawn lo. Keimah thawk in. A ngai cun nupi le hi dawt bak ding an rak si. Nupi le hi dawt bak ding an rak si i Bible zong nih a kan cawnpiak i atu i Kolosa 3:19 ah khan va le hna nan nupi le kha daw hna u. Nan nupi le daw hna u tiah Paul nih a van cawnpiak hna. Le tu ah hin kan van relmi kha Efesa le Kolosa hi zeidah si ti si ahcun Paul nih a ṭialmi si i a ṭialnak hmun zong aa khat i a ṭial caan zong hi aa khat i hmunkhat te ah kuat ṭimi a si. Hmunkhat te ah kuat ṭimi si i cakuat phir ti zong an auh ti si. Mah hna pahnih hi. Cakuat phir ti zong an auh i mah cakuat hi Purual nih study a ṭialmi le bang ahcun Efesa cakuat hi ti cakuat vialte nu a si ti. Cakuat vialte nu tiah auhmi a si ee ti. Hi Efesa cakuat hi a thlum tukmi zumtu nun i rawl phunthum lakah cencerh oh sorry hnukhang hnukhang cencerh le rawl hak tiin a ummi ah hnukhang in cawmnak Bible caang cu Efesa hi si ti si. Le cu Efesa cakuat nih hin zumtu kan nun Khrihfabu kan nun kan dirhmun le kan ziaza si ding ning zong kha tampi a kan cawnpiaktu a si i mah ruangah hin Efesa le Kolosa hi cakuat phir ti auhmi cakuat i nu ti zongah auhmi a rak si caah hi nih hin kan nun tampi a kan cawnpiaknak a rak si i cu ruangah cun ee ti khakha kan nun zong kha nu le va cun nu le fa ti bantuk pa le fa timi karlak nun zong kha tampi a kan cawnpiaktu an si. Le cu lakah cun atu zong kha van cawnpiak i va le hna zong nih nan nupi le kha daw hna u ti si. Caan tampi ahcun innchungkhar rian ah hin ka ruah lengmang. Pa cheukhat cu zeidah si ti si ahcun innchungkhar rian khi nu rian tiah kan ruah i ṭuan kan i tim bak lomi hi khuaruahhar si. A herh ahcun a herh ningin nupi le rian hi bawmh bak ding kai cu ka dirpi mi si. Herh cu kheng zong kan ṭawl ko lai. Ka kheng ka ṭawl atu zong ah khin ka khirawl ka ei ka khim i keimah kheng te ka ṭawl ka fale nan theih lai. Kai manh lo caan ahcun khar ka ṭawl piak te ti ka chiah tak hna. Cu lo ahcun keimah tein ka tho i ka ṭawl i ka fim. Atu tiang ka si ko. Khakha mi nih hmuhnak ahcun a pasan tlai lo an ka ti lai. Ka ti ko hna seh a poi lo. Khakha ka ruahmi si lo. Sinain kan dirhmun ah hin kan nupi le innchungkhur khar kan dirhnak ah nupi le dawt i a herh ningin an rian zong bawmh i innchungkhur khar rian zong ah a herh ningin dirpi hi pa zong nih kan dirhmun le kan lungput a si awk a si ti kha kei cu ka dirpi mi si. Cu ruangah cun Peter zong nih zeitindah van ṭial ṭhan ti si ahcun Peter cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme pasarih ah khan valan hna nan nupi le kha daw hna u law ti ṭhan. Annih cu a tha a der deuhmi an si kha philh hna hlah u law bia nan chimh hna tik zongah awka hrang in chim hna hlah u ti. Hi zawn hi ka chambau bak ve keimah zong. Ko hi hrang tuk i a caan ah cu a hrang rua lo ka ti zong khan a hrang. Mah khin ko mi khi zawn ah hin kei zong ka chambau taktak tiin kai ruah ve. Cu zong cu pa le zong nih hin nupi le kong ah hin nu le hna kong ah hin kan ralrin awk ngaingai thil a rak si. Bible nih a kan cawnpiak mi a si. Cu bantukin va le nih nupi le dawt i nupi le a der deuhmi an si ti hngalhthiam in hmaizah bu tein chawnhbiaknak nih a chuahtermi cu innchungkhur khar a nuam. Pathian min thangṭha ko seh. Kan hawipa a min hei chim ko ning bisual si lo caah Reverend Dr. Thau Ceu nih nupi le va kong kan rak a ceih tawn ah khin nupi le tham cu a ngai cun an uk hna an ṭih hna tiah nan kan ruahmi si lo kan nih pa cu innchungkhur khar dai seh nuam seh ti kan duh caah dai te kan inn mi si tiah a rak ti bal. Cucu a ngaingai ti cun a si awk zong si taktak ko. Security timi mifim pa nih a chimmi cu nu cu ti innchungkhur khar ah cun ti tisor a tla cuahmah mi thawng bantuk an si ti. Cucu nu sining a si ti. Tisor a tla cuahmah mi thawng bantuk an si. Cucu an sining si caah khan ee va le nih cucu theihthiam piak an hau ti si. In khawh an hau ti si. Anmah rup tein kan ti lengmang hna khan cun nu na lo ti kan sau hnga. Nu na lo ti le kan duh bak lo va le nih. Cu ruangah cun khakha theihthiam hau ee ti. Reverend Dr. Van Ram Uk nih cun na nupi zeitluk in dah a zia a chiat timi hi a biapi lo ti. Cunak an a biapi deuhmi cu na nupi kha zeitluk in dah na dawt ti hi si ko ti. A chiat kha biapi lo, na dawt kha biapi. Ti kha si. Pa cheukhat nih cu kan cohlang thiam lam ka thei lo. Cu ruangah cun mi cheukhat nin ni ah va le nih nupi le awhrang ti cu chim hlah a bengh te hna bengh i a velh te hna velh a hmang rih mi kan um si ahcun kan rak hruh lio chan i kan tuah mi si ahcun i ngaichih cang a si. Kha bantuk a hmang rih mi hna um si ahcun nihin ni thawk in i ṭhin hna si. Mah le nupi le hna pasal hawi velh bakin heh tiah kuttum he velh i pasal hawi nih ngiar vial ah ka ngaithiam ti ṭan ngai. Kha bantuk pasal si zong hi ningzak a si. Cu ruangah cun nupi le hi val zong nih dawt bak ding a si ti kha si. Le cu ruangah nin ni ah hin nu le hna fale nih daw hna sih, hmaizah hna sih. Ram chungah thluachuah ram ah saupi nunnak a si i na nu na lawmhternak a si i vale zong nih daw hna sih law chungkhar nuamhnak a si, chungkhar daihnak a si. Cucu Pathian nih a kan fialmi a si caah Pathian thluachuah hmuhnak zong a si ti kha tuzing ah tawiten chim ka duhmi a si. Bawipa nih thluachuah kan piak ko seh. Kha zang bia rih hlah zang tein. Vei ah hringtu nu le ni a si caah a caan te pei si ve fam cu. Atu i ka nu kong ka van chimmi he pehtlai in hi caan ka van hmuh tikah hin hringtu nu he pehtlai in hla te kha van sak ve ka duh caah khan te mah te kha ka van sa ta ve lai i zaangfahnak tein rak ka ngaihpiak ve ko ti kha Jesuh min ka van nawl ta hna. Hringtu kan nu aw te kha aw kan hnathlam in ka theih ṭhan. Leimi sual caah Khrih nih a kan tuarpiak. Thihnak hell chungin zungzal nunnak kan hmu. Kan nu thlacam aw te kha aw kan hnathlam in ka theih ṭhan. Mitthlam a cuang ṭhan thlacam lio mit hmai dawh. A sunglawi zungzal nunnak lam hmuhsaktu. A sunglawi tuk ee ka nu dawtnak. Cham khawh lo dawtnak, Khrih dawtnak, iang dawtnak. Nihin mitthlam an cuang ṭhan, thinlung ah an thar ṭhan. A sunglawi hringhran, sunghno kan nu dawtnak. Nu le upat kan in pek hna, nan cungah kan i lawm tu. Lunun ngandamnak thluachuah nan cung um seh. Nihin nan fale nan caah thla kan cam. A sunglawi tuk ee ka nu dawtnak. Cham khawh lo dawtnak, Khrih dawtnak, iang dawtnak. Nihin mitthlam an cuang ṭhan, thinlung ah an thar ṭhan. A thlum tuk hringhran, sunghno kan nu dawtnak. Fale nih hmaizah in daw seh, vale zong nih daw hna seh. Nunnak thisen he harnak phunkip tuar in thlaza cam piaktu chungkhar ca dir piaktu. A sunglawi tuk ee ka nu dawtnak. Cham khawh lo dawtnak, Khrih dawtnak, iang dawtnak. Nihin mitthlam an cuang ṭhan, thinlung ah an thar ṭhan. A sunglawi hringhran, sunghno kan nu dawtnak. Chorus na. A sunglawi tuk ee ka nu dawtnak. Khrih dawtnak, kan khawh mi dawtnak. Nihin mitthlam an cuang ṭhan, thinlung ah an thar ṭhan. A sunglawi hringhran sunghno kan nu dawtnak. Kan nu le ca siseh, kan dihlak te caah Bawipa nih a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen.